Hello, sopite ho jouse, Bible thusim ngai kit din nabonchauvin kahin lem kit uve. Bible a hin thusim ho lah a lungdon um tahtah thusim aum jin ahi. Hiche ho lah a Tamar thusim jong hi lungdon um tah khat ahi. Ajeh chu ipi dia Pathen in amanu hi Judah khanggui kisutna le i Pakaiyu Jesu Christa khanggui kisutna mi khat na ahin pansah thei ham ti lungdon um tah khat chu ahi. Ahileh Tamar kiti nu noti banga chon le Israel nam mi jong hilou, namdang le jatdang, Judah khanggui semdoh a iti ahin pansah ham ti ihet theina diuvin, thusim apatna a kona achaina chan phaten ana ngai ute. Tamar thusim hi imoh simsim a imoh ngaingai le athupina le agilna akihedoh thei pon ahi. Ahin athusim hi abul a pat akichaina chan phatea ivet le thusim mantam tah ahileh, nang le kei dinga jong hinkho kitilkhouna le hatbena a inei thei u thusim ahi. Tamar thusim hi abul lam a ahinkho chu ama deidei in aumpon, ahinkho chu atehpu Judah khut a akingamin ahi. Judah hi Jacob chate 12 lah a ali channa ahi. Ama hi asopipa aneopen Joseph Egypt gam a ana johdoh pa chu ahi. Asopipa Joseph ajohdoh jou nung u phat chomkhat jou chun, Judah hin asopi ho dalhan Canaan gam a Adullam kho amin Hirah kitipa chu agabelin, hiche mun a chun agacheng e. Hikoma hin Judah in Canaan mi Sua kitipa chanu chu adeiyin chule akichenpi e. Amanu chun chapa khat ahinpeh in Judah in amin Er asah e. Abanin chapa khat jong aneibe kit lhonin amin Onan asah kit e. Chujouvin chapa athum channa anei kit lhonin Judah in amin Shelah asah in ahi. Judah chapa alenpen pa chu gollhang lhing ahi phatnin apa Judah chun achapa masapen pa Er dingin Tamar kiti nu chu ajedin apuipeh e. Phat chomkhat jouvin Er chu Pakai mitmu a akhan gitlou jeh in Pakai Er chunga alunghangin Pakaiyin ama chu athat tai. Chuin Judah in Er sopipa Onan jah a, Na upa jinu ven lang, nasopipa chi khaipeh in ati. Hiche phat laiya hi Israel ten chondan khat ana nei u chu, insunga pasal alen jo hon ji anei teng uleh, cha hinglouva ama chu athi kha leh, athipa anaopa chun aupa jinu chu avet ding ti chu akichenpi a, aupa dinga chi akhaipeh a insung khanggui ajopmatpeh ding ti dan ana nei uvin ahi. Hichea hin Onan chun aupa Er athi phatnin aupa jinu Tamar chu dan dungjuiyin akichenpi tan ahi. Ahin Onan chun lungthim hoilou tah aneiyin hitin agel e, Cha ahin ding chu ama min ahilouleh achan lou ding akihet jeh in aupa chi akhaipeh louna din aupa jinu Tamar toh akitimat chanin Onan chun acha nei theina chu tol a akoilhajin hitichun abol jing tan ahi. Onan thilbol hi Pakai alunglhai tapon hijeh chun ama jong Pakaiyin athat kit tai. Hichea Tamar thil hahsa tah in ahinkho a ahin lhunphum jing chu genthei le vangse akisa lheh jengin ipi bola iti um ding hitam ahethei tapon. Ama din ahinkho chu hamsetna le gentheina, jum le jachat thohna le puldouna hinkho chu ahi jeng tan ahi. Chule Tamar jipa Er athi bana anaopa Onan in Tamar avetpeh kit le ama jong ahung thi kit phat chun apa Judah lungthim a jong kichatna aum tan. Tamar chu numei vang le hamphatna neilou chule numei kichat umtah in agel tan ahi. Hiche phat chun Judah in amounu Tamar jah a, Kachapa Shelah akikhanlhit kah in, napa in a chen lang meithai jen gaum tan ati. Asopi teni banga Pakaiyin Shelah jong atha lou ding ham ti akichat jeh a Judah in chutia chu amounu koma asei ahi. Hijeh chun Tamar jong a in lama achen Judah in ahilna bangbangin Shelah akikhanlhit kah a din meithai jin agaum tai. Hichea Tamar hinkho chu kilhasetna le abana ipi hung lhung ding ham ti ngamai tilou chu adang umpon ahi. Ajite insunga jong cha anei ding ngah jingin aumin ahinlah, cha nei man louvin ajite ni athi kit in, chule ama in jichom anei thei kit jong ahilou jeh chun Tamar dingin ahinkho chu gentheina le hahsatna ahi jengin ahi. Tamar dingin ahinkho chu akinepna tampi ana guilhung tahih jongle, tua akinepna Shelah kikhanlhit anga chu ahin, phat tampi ache tan. Judah chapa Shelah jong chu gollhang ahitan, Judah in akitepna banga thil abol talou chu Tamar in jong ahetan, aban ipi abol tadem? Sopite ho, eiho jong hiche Tamar dinmun a chun ding leu hen ipi iti diuvem, ipi nangaito dem? Eiho mi atamjo hileu hen, thipbeh a kiuma lhasetna ding bou kigel maithei ahi. Ahinlah Tamar chun ahinkho thusim chu hichea chun akichaisah pon. Thutah le thudih, adihna a ama um thim pon, maban ahinkho chu semdoh tei ding angaito jon ahi. Phat chomkhat nungin Judah jinu ahung thi tan. Judah in ajinu pul phat sotpi adouvin, pul douna achai phat in agolpa Adullam khoa Hirah toh Timnah a akelngoi mul vo ho henga ache lhon e. Mi khat in atehpu Timnah a kelngoi mul vo dia ache Tamar jah a kasei tai. Hichun Tamar in chingthei tah in lunggel anei jin, ameithai von chu akhel loi jin ponlu akikhun, Timnah lampi a Enaim khopi a kelkot phunga atou ve. Ajeh chu Judah chapa Shelah chu gollhang ahitan. Judah in ama toh akichensah lou chu phatecha ahetdoh ahitan. Hijeh a hi hitia chu lungthim agon ahi. Ahin hichea Tamar thilgon hi masang phat lai chun hitobang chondan ho hi ana hithei jongle, tulai a hitobang chonna chu um thei talou ding le bol thei ahi talou ding hi hetkhen diu jong deisah ahi. Ajeh chu tu phat lai a hitobang chondan, atehpu a kona cha hin ding kiti chu dan in aphal talou le, chule chonset ahitai ti jong kichen tah ihet diu angai je. Tamar in ponlu akhuh jeh in Judah in avet le, numei kijoh dan in agel in, hichun Judah in lampam a apuidoh in, amounu ahi lam helou ve, hungin lumkhom hite ati le, Tamar in, neiluppi man dia ipi neipeh ding ham ati. Judah in kelhon lah a kelnou khat hin thahpeh nange ati. Hichun Tamar in, kelcha nahin thahna dia khamgahna ipi neipeh ding ong ati le, Judah in khamgahna thil ipi kapeh ding ham tia adoh le, Tamar in, namahol le akhao chule natenggol nachoi chu ati. Tamar in asei chengse chu Judah in apen, hichun Tamar chu akitimatpi tai. Chuin Tamar in lama akile kit in apon lukhuh ahoh lhan, meithai von in akivon kit tan ahi. Judah chun kelnou khat agolpa Adullam mipa khut a numeinu henga khamgahna thil alhatdoh dinga agathahsah ahile, Adullam mipan amanu chu agaholmo tan ahi. Aman jong chuche muna miho chu adongin, Enaim lamkot lampam a um notinu chu hoiya um hitai mo atile, mihon, hikoma noti khatcha aumkha hih hile ati uve. Hichun Hirah chu Judah henga ahungin, mithangnu kagaholmo tai. Chule mihon, hikoma chun numei kijoh umkhalou helin aseijuve ati. Hichun Judah in aman kilah pai tante, min eimoh nuisat bep lhon ding ahi. Peh dia kiseiya nangin gamudoh jou talou chu ati. Hichun phat ahung chen lha thum jouvin Judah henga thu ahung kithot in hitin akiseije. Namounu Tamar chu noti chonin achonin agaitai tin aseipeh uve. Hichun Judah in hinpuidoh uvin amanu chu kigouvam jeng hen ati. Hichea Judah dinmun hi ivet le ama chonna le asetna ho jouse chu imacha akigeldoh pon. Amounu Tamar themmona ding bou amudoh thei hi tu eiho amichang cheh ihinkho le ilunggel jiu toh kibang ahi. Ajeh chu mihem eiho hin eima lhahsamna le lhinlelna ho velouvin, mi lhinlelna, mi lhahsamna ho bou kimu jeh a chule ei aphadan a kikingaito jeh a, mi chungthu adih jong chu adihlouva kitanpeh ji ahi. Chule Judah hin thil geltoh lou le kholtoh louva thu amoh tan jeng hi ama le ama akipallhuhna akisemdohna khat ahi. Hijeh a chu eiho koi hijongleu hen adih hechen louva mi chungthu imoh tan lou diu, chutengle mi chungthu seithei le tanthei jong kahi hinam ti jong ikigel masat u angaijin ahi. Hichun amanu ahin kaidoh u chun koima apanpi ding le ahu ding khatcha aumpoi. Ahin Tamar chu thipbeh in aumin thudih in ahu ding chu tahsanna neitah in aume. Chule aman atehpu henga mi asolin hitin aseiye, hiche thil ho neipa a kona keima naovop kahije atin. Chujongle amanun lungset tah in hin vetoh temin hiche mahol ahin, khao ahin, chule tenggol ahin, koi thilpeh hija ham agatisah e. Hichun thil ho chu Judah in amu phat in ahedoh paijin, kachapa Shelah toh kakichensah lou jeh in Tamar adih jotai atin, Tamar chu them achangtan akithat tapoi. Chule akalsen Judah chun amanu chu akitimatpi kit tahih hel e. Tamar in nao avop chu apeng ding chu naocha ni ana hin ahi. Chuin Tamar asonat laitah in naocha khat joh in akhut ahin sodoh le, naodomnun khutchonga patsan jang aveipeh in, hiche joh hi apeng masa ahi tin amelchih e. Ahin naocha chun akhut chong chu anung loidoh in asopipa apeng masa tai. Hichun naodamnun, nachamtah in nama nakihon jenge atin amin Perez asah tai. Chujouvin asopipan patsan jang akibun ahung pengdoh in ama chu amin Zerah asah tauve. Pathen in Jacob aneojo ahivanga Israel pengdohna pa a alhen a, David jong asopi ho lah a aneopen ahi jeng vanga leng dia alhendoh bangin, Perez chu aneojo ahivangin Judah phunggui kisutna mipa in ahin lhengdoh in ahi. Chule min ahamse pen le ima hilouva agel pen Tamar jong Judah phunggui kisutna minu in ahin pansah e. Matthew bung 1 ivet le Jesu Christa khanggui kisutna numei ho lah in Tamar jong hi apangin ahi. Tamar hin society sunga numei kimu neona le ija kigel louna ho, thudih le thutah mangchan numei ima a kigel louna ho asubeijin ahi. Chule athilbol anatoh ho chu dan sukeh louvin dan joh chu phaten ana mangchan ahi. Eiho jong ihinkhouva hahsatna tampi le panpi beija ium teng uleh thipbeh a umlouva, idihna le thutah le thudih chu jangkeiya idinpi uleh Tamar banga mi lolhing le kipana hinkho inei thei diu ahi ti hiche thusima kona ijildoh thei uvin ahi. Matthew bung 7 chang 3 apat chang 5 chan chu isim le Pakai Jesun hitin aseije. Ipi dinga nasopi mitna bohse chu namelchih keuva, nang mitna thinglong tejen chu mulouva um nahim? Chule iti jong nasopi jah a, namitna bohse chu neiladohsah in tia nasei ngam a, nang mitna thinglong tejen chu donlouva um nahim? Chang 5na, vo miphalhem, namitna thinglong tejen kilahdoh masat le chun, nasopi mitna bohse chu muchen in natin, bohse chu latheidoh atan nati tin eina hil uvin ahi. Thusim iseinau hichan chu ahitan, damsel cheh utin thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.